Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube los yog hauv Facebook no. Hnub no kuv yuav muab ib yam uas hais txog ntawm peb tib neeg hais tias koj pom luag ua ib yam dab tsi los koj txhob mus thuam thiab koj txhob mus cem. Txawm koj pom los koj yuav thuam los koj yuav hais rau hauv koj lub siab xwb, koj tsis txhob cem thiab koj tsis txhob hais tias, o, tus no mas nws ua li no li no li no mas nws tsis zoo. Kuv hais rau koj hais tias peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, yam uas koj thuam thiab yam koj hais tsis zoo no, koj pom nws ua tab sis koj pheej mus hais, ces yam no yuav nkag los rau hauv koj lub siab, yuav nkag los rau hauv koj sai sai na. Kuv piv txwv yooj yim li hais tias thaum ub na, muaj ib tug poj niam Hmoob na yom, nws xub xub tham Hmoob Mes Kas na, nws tham Hmoob Mes Kas ua ntej mas nws tau tau nyiaj tas zog na. Tiam sis mas neeg zej zog luag tsis nyiam na, luag cem cem nws tas zog na. Luag hais tias ua cas nws twb yog neeg ib yam ua cas nws yuav dag luag nyiaj kaus luag nyiaj noj tas npaum li. Ua li no tsis ntshai npam los ua cas? Tiam sis kuv rau nej hais tias yog hais tias koj cem nws mas koj txhob xyaum lawv nws qab mas thiaj li na. Tiam sis yog koj cem nws tag es koj xyaum lawv nws qab ces kuv rau nej tias txhob cem. Thaum nws tau cem, lawv sawv daws tau cem tus poj niam Hmoob no li no tag na, tiam sis ua cas tom qab no na lawv tseem tham thiab lawv tseem heev tshaj nws thiab lawv tseem liam tshaj nws lawm thiab na. Ces peb ua neeg nyob ces qhov kuv xav hais ces yog qhov no na. Tom qab no ces lawv tseem ua tau tham mas lawv tseem kaus nyiaj ntau tshaj nws lawm na. Mas kuv rau nej hais tias peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no mas yog yam koj yeej paub hais tias koj hais koj yuav tsis ua ces mam hais na. Yog tias koj yeej paub tias u, kuv lam hais tiam sis kuv lub siab twb khaws cia rau hauv siab lawm, es kuv lam cem nws no tab sis dhau tod kuv twb yeej npaj mus ua li ntawd ces kuv rau nej hais tias thov tseg lub maib no txhob mus siv lawm na. Ces peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces yam twg yog hais tias koj yuav ua no ces koj txhob cem thiab koj txhob thuam na. Kuv rau nej hais tias peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, yam zoo ces khaws cia xwb, yam phem ces pov tseg xwb. Yus tsis txhob yuav npav hais tias tus no hais li no, tus no hais li no ces koj yuav mus muab nws cem, muab nws thuam, nws ua yam no tsis zoo, ces koj yuav mus hais yam no. Kuv piv txwv kiag thiab nqe ob na, muaj ib tug poj niam na, nws nyiam nyiam thaij duab, nws nyiam thaij duab xaus thiab thaij duab liab qab los yog tias hnav tej me uas tsho kwj mis los yog tias hnav tej me tiab xaus xaus na. Kuv pom cov neeg sau ntawv cem cem nws tas zog li, tiam sis ua cas tsis ntev tom qab no na, cov neeg uas cem cem ntawd na, cas kuv cia li pom txawm pib tso duab thiab pib hnav khaub ncaws luv luv li tus poj niam Hmoob ntawd, li tus uas hluas nkauj Hmoob ntawd lawm na. Ces kuv xav tias peb ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb no yog koj yeej paub hais tias koj pom nws hnav koj nyiam koj xav xyaum ces kuv koj tias txhob sau ntawv thiab txhob cem nws lawm. Yog hais tias koj yeej paub hais tias koj cem nws tag koj tsis ua mas koj mam cem na, koj tsis xyaum mas koj mam cem na. Yog hais tias koj yeej paub hais tias koj cem nws tag tab sis koj twb khaws rau koj lub siab tias kuv pom nws hnav luv no ua cas zoo li uas neeg yuav saib coob thiab yuav haib tsawv thiab ne. Yog koj twb paub thaum zoo li no lawm ces koj yuav tau txhob cem nws na. Yuav tsum tau xav zoo zoo mam li cem, xav zoo zoo mam li hais. Yam twg yog tias koj yeej paub tias koj yuav mus xyaum thiab koj yuav mus ua ces kuv koj tias txhob, peb ua neeg nyob txhob cem, khaws rau yus lub siab xwb. Pom luag ua los kuv laij thiab thuv cai rau xwb, txhob cem lawv na. Peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas yuav tsum xav ntawm yus tus kheej no tag mas yus mam mus cem lawv. Koj mus cem lawv ua no ces qhov tsis zoo yuav nkag rau yus na. Piv txwv li kuv piv txwv li yooj yim li tus hluas nkauj Hmoob uas nws nyiam nyiam tso duab es nws pheej xauj lawm na. Kuv pom neeg cem coob kawg nkaus li lawm tiam sis mas ua cas tom qab no kuv pom lawv tso thiab kuv pom cov cem cem ntawd na, lawv mus tso duab thiab lawv mus ua mas tseem haib tshaj nws ua lawm thiab. Kuv no mas kuv rau nej hais tias peb neeg nyob mas txhob mus cem qhov lawv ua tsis zoo ntawd na, txhob mus cem lawv na. Koj cem lawv ces tas ces thaum twg uas koj yuav mus ua li ntawd ces yus tsis nco qab xav yus yuav txaj muag los ua cas. Peb Hmoob na ua cas es Saib kiag TikTok los sib ceg, saib YouTube los sib ceg, saib Facebook los sib ceg. Tsis yog sib ceg leej dab tsi, sib ceg txog leej uas sib txeeb laj sib txeeb kam sib txeeb liaj txeeb teb, sib ceg txog sib txeeb noj sib txeeb haus xwb yuav ua cas no mas. Peb neeg nyob rau ntiaj teb no cas peb Hmoob muaj YouTube muaj Facebook no mas ua cas yuav haib tag npaum li lawm ntuj. Kuv pom luag tej neeg txawv teb chaws ces luag yeej sib ceg thiab tiam sis luag tsis yog sib ceg mus rau qhab no na. Cas peb Hmoob yuav ua tau tej yam rhuav plhu luaj li lauj ntuj. Tus zoo los kuj zoo zoo lawm, tus phem los yog phem ua luaj thiab.